marach sean Ó Riada ní bhéh más mar a sáil de chéan pat. Ní bhéh más ag montir na héran ar na cheol gailach. Mar bhí seán abalta ceoltarí tradiisiúnta a chur asúil agus rála éis lei sin. Agus nuair a deireadh seán Ó Riada éis lei sin, tar éis me sé éire agus eile bhí siad sásta éisteacht. Bhí dríocht a buint le siúd. Agus is cneasú a bhí siúil leis an dríocht sin cneasú ar éireacht agus sprid an náisiún seo ar an dilireacht chun fuirfeachta. Yes, Ó Riada did strike this chord, which is, in a sense, it's a separate thing from what he did with classical music or what he did not do with classical music. Is cuiile mór amháin gur hána mar a bhaile ha clia go corcaig agus bhí fánar dul amach í choléon í sin neidir a dins na páistí brot an Riadaigh mar sin agus do hamánas amachcha agus nuair a bhí mar a casisteach getantí a mothú gúlé mar greibh sé chun cupán téthúirtam dúirt sé bhfuil is agat na trí rodí is deisir dán agus dúras nach raibh bhfuil is na trí rodí is deisir dán is na de bhean, de chlán agus teachta bhaile chuha. Captain go sin the real Seán Ó Riada. Nuair a fóir an Riadaigh bás, ganach an dá scóraige, bhí a bhaintrach rúth agus a chlánóg macas iníon seachtar díobh trascartha. Siúca bliain ar aig, labhraíonn siad go persanta fánam ris. Well, gan dát be ma here bhí sanna cheanúil gan áras, aber níl sem cecho fada sí an bóir seo gan chun dul. Bhís go trí charpéisisin san tá litir go mansa fuair chu se chum a gláistíide, nar bhí a gláistíide. Agus sin aber is léarón litir, you know, an cean agus go cheanna a bhíige ormsa agus ar an go réile an glán agus is socha neidir ar bheileh go léing písín déan ó ag ní lei. Beag sin go Well, bhí sé sa lebagan ó se ní léimeach an písín beag ag an éireann san ste se tá brean go maith an lebaig agus a chuirtóirí leis ach éiríon go chaí ar feith cúplaúir a chluig. Mar ach san do bhé me has me bheabhar níos mó na mar atáin. Tásúlim gúil ar a gobar tá is an go mó tú ortha go léir mar an tuchaige. Agus an sé céhín caiín fearnéir. Lerá seán agus ach tá litréile go agus duine sé tagart na daine a chlán chomá so is léir go raibh se anna cheanúil mar athir agus gandát go go réir Christan ar a caiige? Ní os trí bína déag me héanaar a caiige agus furisgur mar le mochaine, bhíonn sé dachar cuinehar cadthla go mar réir. So ar stocha bhfuil cuine chéine go mar réiteach. Mar a chéadú leis sin an áíide, ní léon litir gom sa le leán. Tá míid sé litir gom sa áin tuanas ben méidir sé dá méid agus chuir sé í gcuineid. Dí raibh deachtartaí go sa beidir leis an rud sin peblií chumá. Tá bhís ní raibh an mis an téágus sa réan gur cuioine manéchare. Beidir ar bhís a fása níos ach caimérán ní chuir sé deachram nóhada, so am gur éalaí anna chud an 16 rud rilí. So ní chuir sé deachram nóhar ná. Bhí sé anna dhéanaar lí mar níráach 8 nósin vís beag nach nóid hí féin agus ochan lígus orcham an teama bó agus ní chuoine sé lánach as cuiinem san sochta nósin dar is caiilte ráhar hín méid an daoine timppel agus sin téanana an cíile na chosa seo go léir le an taobh sin dihíocht daoine gcónaí hagarí sé stechas mar sin bhíh sé díana an déobh sin de háráid le. Is cuioine go nóirt mó bháthair, lígus docha cumaidig bhúrgín an ardin is cumaidig cheann sos peirdaín tú agus is cuioine rás féidir siúla a cheann sa caiite siar gom so mis míg meach sos John na spéire. Hinól an náisiún gailach ag sé péal chuilé idir úsal is ísisiúil, pobal bhúscrí, cosmhaintir éireann, síthe an léin agus dríthe an cheáil,
an clocha car le carn an Riadaigh, thuiseach a geolta Lár. Agus tá rud é an cuma agus tá sé mecha tíanta during le seán sa bhéidir go gúil annach daine a bhhaíonn anna láidir méir. Agus na bhfuiln siad le duine na gcuin tagan am thócháin chun tosaigh go mór tosín móránna go gáil. Agus sé dechar dé leile sin. Le mise éire, doscail an Riadaigh clós a bhaintear éireann do áileachta geol féinnig, a bhar mhór go háirithe loch na gahracha achlas don géadúir in áiríre. George Morrison is stúrig, agus bhí hit eile ag seán le saoirse in dhéag sin ach bé mise éire nídío chaig an é a bhoscail anam an náisiúin. Sail chein onhéin an rud a bhú a bhí aige. Steachar é a bhíú anis, ach nuair chuann tú siar go dtí na seascatí chuigadí déanach, nuair scríb sé mise éire agus rudí mar sin sprág sé an náis an seoir fad, ní ó aine eile abalta sinna dhéanana tá sogam gur hála sé an sanna seascatí, agus bhí atmosfér eile an sanna seascatí, agus bhí seánna smuinte ar an náis an gaile agus eile rudí mar sin nachhfuil an seán. De rinne sé sort astraán an ceol deistrig sé áháin go dtí áit eile, agus bina rinne sé leis an ceol gan an. Sé sin é deistrú ón tradiisiún go dtí an ceol gan an féin go dtí an sort sin ceol. Agus bhealach an rud céine le ceoltóirí coolan I rud a haingt as an tradiisiún ceart, agus é de chur in rúint don stáidse agus de phobal cathraach. Tháinig George Morrison an léirithóir gur rud speisialta ag seán, bhí sé abalta ceol an arúnach a dhéanana don stufa chur ribh ar an Skylean, agus go maiile sin bhí sé abalta ceol na tíre seo úsáid ar bhealach nar úsáidú hana féin é. Gígur sé tréis a lean arrangements a dhéanana leirtaí na cétaí acha, mar a bhí go leor daoine eile dhéanana ar bhealach or sé sin níos mó isteachán. The kind of collaboration that exists between a composer and a filmmaker is not so much like the collaboration between a composer and, say, the librettist of an opera. It's really much more like the kind of collaboration that exists between a choreographer and a composer. And Ó Riada, although Mise Éire was his first film, understood this so perfectly that there was never any difficulty in the collaboration. Bhíoh léna gana techt ó Hollywood sát na stúrthirí scanáin álorg, agus ní bhacach sé le mar bhí sé tréis roiinte sníanamh níor irdais sníanamh. Bhí níos má síime cóirchuléis ceoltóirí chuúlann a bhfuair go dtín Kentucky Derby na dul agus scanáin a Hollywood. Tá ceolar sinsear a glíocha Róisín dú agus Ó Riada a bóla bórán.
stolm gur hiig sé an tácht an a bhór fad a bhíle ceol na tírise a chur a láthir muinter na héireann. Agus, nuair a chiníonn ar an slí dhéon sé, thosnig se le me sé éire, agus, dúirt se le muinter na tíre, loch, seo hé bhór geol is fiú éisteach leis. Agus nuair a d'éisteidir leis, úsal agus ísal, dúirt se le, well, tá níos mó a gháilis ná ceol ag ceol ar an síonsach. Agus de bhunig sé ceoltóirí cólan, agus bhí rachart an Riadaigh, agus flá ceol an radio. Agus is slí, bhí sé rálo, seo héan srofír, agus tá sé níos táchtaí fós, well, capan go sin sméise, ná mé sé éire. Heol an Riadaigh an grúpa nua stáitse na measúlachta. In ammantaí Mion Ula, Mr. Reedy's improved céilí band a thugach sé ortha. Ba cinnte mar a dearta chuir sé ar an concert platform éiad, agus dar nói an chéadúir a hanig sé amach ag an Dublin Theatre Festival bhí sé gléiste culta dumha agus eile ach níor gádó sin na dhéana ina dhé. But clach daoine lá agus a sin a hanig na grúpaí ar fad. Is cumallom caidir éon grúpa na bhfuil éon mhuithe a dul a cheanna riada. Ní bhéo grúpaí a nnéireann marach seán. Éon grúpa a luíonn tú is cuma cé có héagsúil atá sé le stop seanna riada. Ní bhéad is an. Ní bhéad is ar ardan, ní bhéo más acu sa Europa agus America agus German haite seo leig marach seanna riada, mar a seán ar in chéadrod. Sin an chéim bhunúsach a thug sé sin nar thug géine eile a bheith. Mas bhaoiníonn tú ar grúpa tradiisiúnta. Sé grúpa hagan le céile agus seanann siad ceol tradiisiúnta. Ní bhíonn siad ag smaoinemh ar chóireachán dhéanamh ar an rud. Ní leanach go daoine iad agus seanann gach duine dó féin. Agus nuair a hagann siad le céile agus má dhéann siad go maithe, bíonn feim ag an rud go léir thar fiúháin an feim a bheith ag ceoltóir single. Agus ach ag an am céine, níl sé cóirithe. Agus bin an rud a rin ó riada. Is sort cóireachán anna himplaí iad ar bhealach. Díreach ar an ábhar go raibh ar na ceoltóirí féin iad I dalam de dlan bhearach san sin iad dhéanam ní éistead is a bheith ó chasta. Ach be lehanna an Riadaigh ná ceoltóirí cólam. There an talamh Harry White UCD, gach seans go raibh Seán Ó Riada the crucial figure in Irish music of the 20th century. Ach is anmh farír a chluistear an ceol clásicach. Da méo ceol cheáin le cluisteant níos mó. Bhí meis abalta brehannas a bhéo gná gaoine abalta brehannas a thuirtear sin. Agus ní bhíthe a brach ar an cúpla duine cuideach a cancarach mar gheallar cheán, cuideach go maith a bhla. But cuideach béidir mítheasta ceannas go bhfuil gachtainna cantear cheann Ó Riada agus na bhfuil sé cant orthasan. There's one claim to a masterpiece is probably Hercules Dux Ferraria, and there are a lot of things one can say about that on a technical level, that it's the construction is quite crude. He has a very throwaway attitude towards the techniques that he uses, some of which are taken from kind of Central European 12-note music. But in a way, that throwaway attitude towards something that was almost sacred to his colleagues on the mainland at the time is a very Irish thing and a very healthy thing, and it's something that characterizes a lot of the most interesting contemporary Irish music today. An féidir ará gur ceol mór Eorpach é. De bheith bhí gáin in áras faoi sin ach tá sé iontacht dacha bhfuil is go nó táú anna garda rud. Tá sé dachar dhéanamh amach céirdaon rud a bheith táachta mar tar éis an taobh bhfuil is go nuair bhí Mozart beo, de bhí
agus abramis gur chum sé piano concerta. Bhí sé mar bhí an trí bbliana. Well is got the heinig sé an segus an siúd agus de bhí sé sin ceart. Ach an sin bhí an rud marh, agus de bheith íon an dain Tá mé cinnte, Tá gapig sé gomeach a cheol á hennim godí seo. A bhór an mús clasicach bás áiltóir an ceol Gaeilgean sa. Ní sin ná díala. Is seanna forta sin na haig intelligensive lelia go háirithe na nómhórís the academic groves a hallur ardán dá fénig chun éine chur an núl, ach ní le níorneán. An fíor na glanne se an rud academic seo nó an rud clasicach seo, ní leún ach tradiisiún óg a rugug 8 blianú hen a dúsgurt na Hórapa. Agus a gúmpraid leis an rud gaelach, clasicach gaelach a bhí 3 milliún blian díos i leanna Cailán. Ach ní as an Cailán rá a de mar níl ach 12-tón system acu, ní féad le dul Harris Schoenberg, agus fuair sé gur sé seac. Bhí anna bheas ag Charles Acton chean Ó Riada, agus bhí sé a géirí a heispant a chean gur cheart an níos mó a dhéanamh. Agus bhí cuid bhaid an ceart ag Acton óna híomh héandó ó híomh Abermhaile Clia agus ó híomh an cheol Eorpaí agus eile. Bhí an ceart ag Acton ar bhealach, but bhí anna bheas ag Charles Acton chean Ó Riada a gcónaí Rio. Sean had it in him to be our first great composer, our Grieg or our Sibelius. That cannot now be. Perhaps the medium of his genius was life and not works, for he lived his whole life as an imaginative, creative process. He begat ideas and projects as a fire begets sparks. Some of them kindled other people, some of them flew up into the air and may yet return, some few of them merged with his own flame and left us enduring works. I do not feel that if you look objectively at the classical music, that it stands up. He certainly doesn't have this international reputation that I sometimes see attributed to him, and he couldn't have had because his music simply is not that strong. There may be music there that hasn't come out yet that would change my perception of that. I simply don't know, but I don't think so. Later generations may be puzzled that we speak as we do when they can find so little that is tangible. But that little is full of his spirit. The Greek epigrams radiate the brilliant Hellenic light. The Olympiac overture has as much sparkle as that of the Bartered Bride, and we should play it here as often as the Czechs play that there. Who composing since has done better? Well, that's a very loaded way to put the question. I think a lot of people have done better. I could name somebody like Gerald Barry. I think even when Ó Riada was alive, in the last years of his life, there were composers doing things that were more interesting. Ach bun agus bar an scéal. Bhí alpur a bhad níos a bhóig na haig éon duine eile de lucht clasicach na tíre seo le céad bliain nó céad go leib bliain. Seochas beidir den England as John Field a hiile a thuras las bheiscí PC in PC de lucht riochta na rúise. Níor irsan den maithir, mar níor uainige na óige le bhástáil duine bhn seanafort céan ríis ríistile. Beorda san ar a bhain scríb sin eile. Ní bhain se búrtha má eol ar an ehre hin úsin in échar chofad agus is féidir lumsa dul go dtí Rock Chapel nó Bean 3 nó na háite go beaga, ní héimse go dtí na halaí mór in échar go dtí na háite go beaga agus go bhicim istíg gart lár agus a grí na tíre go bhfuil Seán Ó Riada beo fós is cuma féin ehre hinú. In 1962, bhí Seán Ó Riada ceapla ina Léartóir i UCC. Thug sé dream live de bhleaclia agus tháinig go bhhaile lena chúram go hacraí beagan na sínsir bhrócha an taláin cuailé I marúntaach de bhúscraí í lainn. Bar leis héin, ba dheis íseo chun có is nachholíonta an chinne a omláánú, eisling ilchasta, eistir fada. Bhí aithne Seán Ó Riada mar le Júla Creedon son ó Mary the Sergeant I Mróí. Bhí aithne agus dir sé siúd de cholé agus dir cholé dó agus na blianta bhí sé ann íon sé an tú fás mór ibre bhí sé a honasán tá mé cinnte de sin. An cnoc san na hawl sin cnoc cholé agus tá sé site I gart lár gailteachta cholé
Tá an réaltacht sa I measc na gnach tá cnic mór hímpelid, agus is an sa an taine áha firan in éing áha an taláin. Well, nuair a fuair an post a chláiste, da hastig goim tigi sneach agus níon hastig goim marachtain sa chaid. Tig fendú a bhí goim agus gahairthe tig sa réaltacht. Wel níor bhéin dót mar jólar gur bí cúléon réaltacht a hastig goim mar fad. Táis gan tradiisiún a háin. Tradiisiún a sppraag na hafarantaí a chuam sé de chóir chuí le. Atá mar éireachtain is ag catiliigh éan hawl is sa bhos. Darlum fénig tá písí den efran níos tachtaí ná mis éireach ag ceolde, ach sin scéile éon acadéntúir fuid a dáin, go mbeadh éon seaman is gaelach, siúntúisteach, agus do ná bína Christine síl nó ná na hernúir déag na chanan, agus tá sé rásaigh formhór an íine bích sé sa Japan nó na Austrráil nó America nó go dain féin in éitir chorcaí. In near bare gur be an obras mó a dhéinse gólé na cerafrantí a scríise agus má chuoíonnta sa tír seo. Bíchas nach an ghéling tan láthra na tíre in éair. Tá ní smó aithne affran cheanní riada nó affran mar a cantra cór mar ba bhile siúd a thuirtar. Tá ní smó aithne sin ná mar atá éon affran I scrí éine eile I míle nó in éon tan eile. Agus is éocht anna bhóra sin. Bíodh dáibh agus commodóí in airce a chéile fána éacht. Ach beag an ceann na thugtar de sin I nuaí anama an náisiúin ghaeilg. Níor bhailim bhealach sort réalt scanán I dhéanamh de. Bhfuil is agad, mar tá sé sin bhealach breagach agus ní mar sin bhailim an smuoineh ar cheann ach mar agus níl rud a bit contráilte faoi bheitthead Nóair a bhí mar a taachtamach ón rilig I maiile bhúrne lán na sochraide nóair a aileach agus seán, bhís tuairt aire dá bháthir mar go rás anna chuir dúláin seo a gorcaigh agus dá aithir. Agus bhí mar a taachtamach ón rilig gus briste trúbhéalach agus Hannig John Kelly chuing agus chur sé lámh timpeall ar máthair cheáin agus ní dúirt seach Mrs. mar sin mar a dheirse Mrs. He raised us all up. Rinkim sa solas. Is brealam a chola. Balahí me ornta. Agus is brealam go háiran ar bhí me taistil ginúcha tuair méid náting as bhí can greibh seán ró. Ach seachas sin níle gúneach seall sa tailsa. Agus nuair hanisce me féin drohad, tá sé me féin drohad ní féit a hercar neiscút. Agus ní leán ach an cuine ha go éir agus taineh bhainteas ní léar deile. Táim sin le bás agus behan nach éon lád am hélann sa ar chúntí agus ar fána eile. Agus dáhrí sin tuigim nach filéin nach fiú lá úr nó námant a bhástáil a fear sir ar rud ag níiad chuidir friúil. Agus le maithir
ní dóilm go dtíach sé fénig éonar de fiúla ríéis amach sé fós na bheig. Gona heb go dtíach.